Maile. Man, thank you so much. So do you wanna just put it over here? On the table here. Oh, thank you so much. Naka, salamat po. Oh, thank you so much. Naka vakalevu. Good morning, good morning from Edmonton, Canada. Qo i Alberta. Sa caka tu qo na lovo. Totoka dina. Ratou na gone ni Viti ratou tiko qo, marama ni Philippine. Nona vale qo. Solia tu mai o koya na nona vale. A caka tiko na timi ni caka palusami. Sa tiko qo na lovo. Bula vinaka Vasinai Nadolo. Katakata vinaka tu qo na lovo. Qo mai Canada, Alberta. Na qai biu tiko yani so na video, na interview sa caka oti. Qo e saqa tiko loma qo dua na tamani vuaka levu. Dua na weka i keitou turaga ni Toga tiko qo, o Siaosi Vea. Sosaia, Sosaia Vea. Na vanua da tiko kina, sega ni yali rawa na ka eda kilai tani kina. Sa tu loma ni SK qo na rourou. Tiko da qai lai raici iratou na lewe ni timi. Timi ni caka palusami, e? Da lai raici iratou na. Okay. Ia, qo, yadra, yadra, everybody. Ia. Tulou, tulou. Qo, wow. Sa tu qo koya na vuaka, sa vavi tiko qo. Me baleta na soqo levu nikua e Alberta, Edmonton. Eh? So how do you feel seeing Peppa Pig? I'm sad. Isa, dina sara, eh? Yeah. So, qo ratou na vuvale mai Toga, eratou veivuke tiko ga qo na kena caka qo na lovo. Ia. Naka, malo. Tulou, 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 mai, mai. Ha? Oh, okay. O sa tu qo na lolo. Coconut milk sa tu qo. Yadra, yadra vinaka Eremasi. Ha? That sounds crazy, but let me explain. See, every year, two rental companies switch out their vehicles and get new ones, and no, it's not because they're beat up, it's because they want to have the latest models to impress their customers. And what most people don't know is they sell their older ones fast. And these vehicles are the absolute best option if you're someone who's looking for easy, affordable payment options. Tou na timi ni caka palusami. Typically only a year too old. Things just preferential interest rates and terms making them very Qo na palusami mai Yadrana qo. E kala tiko, vakasama tiko, e? Masu rawa qai kania. Io. Totoka, ni bula, ni bula. Qo ga mai Edmonton. Live sara tiko ga qo. Isa. qo, marautaki tiko na yabaki 55 ni tu na lali ni noda matanitu. Keimami mai Veitekani qo ga qo na gone iTaukei, na yasana o Alberta, ra lako mai, ra lako mai British Columbia. Sa ra lako sara mai Manitoba. Sa ra mai na yau na nodra draiva. Sa ra mai Buavata tiko qo. Nikua. Tiko ira na marama oya, ka marama mai lewai keimami. Sa lako mai qo, bula Ta Jone. O Litia Bradberg. Oi, isa, bula, bula Tia, bula. Io, na vale na sema tiko mai. Na qai veitarataravi tiko yani na live, ni sa toso tiko na siga nikua, kena kena soqo. Emeni. Vinaka, vinaka. Kadua. Isa. Sema sara ga mai ra na veiwekani sa ra on mai qo. Lekaleka tu ga na vuravura, ia, dina sara ga. Tu ga qo na rourou. Nanuma ni tiko ga mai Bua na rourou. Tiko tale ga i Alberta, e? Qori. Sega tale ni lako i tuba, e loma ga ni lab. Qo sa tu sara ga qo na kena. Tekivu ga mai sana ya, na foil, na wiri mai. Na wale sara mai sana qo. Gole ga mai sa gole sara ke. Ai, dina. Wow. Tiko na rourou, ni bula, ni bula. A tukuni mai qo, palusami ni vivili. Palusami ni vivili, ena kena flavor ga mai yadrana. Io. Ni bula, ni bula, vinaka vakalevu na sema mai. Vakabula tiko yani qo Edmonton, Canada, soli tu qo na kena draki. Dilo vinaka tu qo na kena siga. Ya. Caka toka na kena lovo sa toka mai ya. Caka tu na sandwich. Ka ni lovo qo. Yadra, yadra Siteri. Tu qo na la buka. Kena vatu tu mai ya. Sa waqa tu qo na kena buka. Marama ni Filipino na vale qo. Cabe toka mai ya. Ai, bula. Thank you for your home. Thank you for sharing it. All the relatives connecting. Totoka qo. All the men making the palusami and the puaka already ready to go. Dina, dina sara Eremasi. Vinaka vakalevu. Qo turaga ni Tubou, Lakeba, malo. Era mai wilika tu na vanua qo me sa nodra vakoro. Na vakavinavinaka, e? Sa lekaleka tu na vuravura. O, totoka. E, sa tu mai ya na sandwich. Na buka ga na lovo sa tu qo. Dou bula mai Santa Rosa, dou bula mai San Francisco. Sa keitou alivio, sa keitou kana lovo nikua. Ke via kana lovo, bau mai. Bau mai Canada. Qo rau na veivugoni, saqa tiko qo na tamani vuaka levu. A tu mai ya na vuaka. Tu sa mai veivuke toka na wekada na Toga. Ni bula, ni bula. Ke tiko na wekamuni era tiko qo i Canada, ni na qai raici ira tiko na live na caka tiko yani ena siga nikua. A gole tiko na vakabula vei kemuni kece. Kauti ira vata tu mai na veiwekani, na soqo ena caka tiko nikua, ena 4 na kaloko na yakavi. Era so ra draiva sara tiko mai vakayawa. Rawa ni wasea mada na ita e vica era lako mai vakayawa, mai na yaca ni vanua. Era sa tiko rawa na bogi, sa kilai rawa tiko era na vuka sara mai Vancouver Island, mai BC. Ratou yaco mai Manitoba. Dina. Ratou sa yaco tale ga mai Fort St. John. Wow. Vata e so mai Calgary, ratou sa yaco mai na bogi. Wow. Qo era sa, kena vo era sa Ra kelekele mai. Sa dina. Io. Totoka vakaoti. E, ke balebale dau levu ga na gauna me vakaduadua na yabaki me kauti kemuni vata mai, e? Isa. Ia vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ka ni marau ni keimami sota tiko. Au yaco mai na siga Lotulevu, siga nanoa, qo sa Vakarauwai nikua. Na soqo nikua, au na qai lesu tale tiko i Merika na siga Moniti. Keimami marau ni keimami sota tiko qo vakaveiwekani, wekada mai Lomaiviti, mai Bua, mai Lau, Kadavu, Tailevu, keimami sa mai tu kecekece qo, e? Dui kaikai. Ia, mai keimami duavata tiko na kena qaravi tiko na soqo. Bula vinaka Litia Bradburg. Ia, nomu ta Jone, ko sa vaka sa guilecava na nona koro. Qo na qo ko sa taukeni qele tu. Se vacava? Io. Qori. Isa. Qo sa tekivu sara ga qo na. Ia, isa. Sa tiko mai kea, sa dina. Ia. Sa totoka vakaoti. Gone vanua, io, e? Wow. Isa. Totoka sara ga. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai qo ga mai Edmonton, Alberta, Canada. Marau qo ni mai tu vata kei ira. Caka tiko ga qo na gunu ti, gunu kofi. Dua na marama ni Philippine qo sa caka tiko mai na sandwich. Ratou toso tiko ga na caka palusami. Sa tekivu qo na, sa buta beka mai yani na keitou vuaka. Vakabula tiko yani vei kemuni kece, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Na qai sota tale tiko yani na italanoa e Takitaki mai Canada ena siga vinaka nikua. Sa vakamabula tiko yani, loloma mai Vancouver Island. Vinaka, vinaka, qai sema tale tiko yani. Ni moce, vinaka.